Pagod ano eh, balikat na, inilot na ako eh. Peng! Pare, body triangle, pare. Body triangle. Ayan. Tap out? Tap out? Tap out. Uy, hindi daw. Hindi. Ninyo, sige, tayo. Hindi, tayo na lang. Ulit na lang. Ayos nga eh. Shoot. Shoot. Underhook. Ground and pound. Sige, pag-ground pala kayo yung walang gamitin nyo, yung...